Ha? Oh. Live only? Ahok lo, labangso flyover along hala angsong kerung pulo nang, laso akreng kachingkoi abang ahok lo. Atheke labangso angsong kerung pu achar pen kelangdun, acharpi kali, adung pensi nelitum langdun. Ne la batpo dokdok ahut amatsi la ihum abangke ison abang ladak longle ta kangduk, atheke ne nithom aphrang ta arve jang, laso alongle ta kangduk, lata ison lo. Lapen laso akreng jongsi hapu aling ber nangledo pu asonte a-weight abangke hala akardik abang pu arleng thak, arleng aber. Hala gari jongsi arleng ber do pulo tangte hala angsong hala cement angkleng abangke lapu arleng thak nangsi dopo pu labangso agari abang chingkoi joklo ji. Lalo he. Amatsi hala kreppo pu ahut abangke hala a-staff atum ta hangdun lang. Sitame hala ketevar abang mate a-driver abang ta glass chingkir kling pen ajok arjulonglodetlo ne pine amatsi, anke angsong ke ekdom akardik thepik hangjanglo mate. Amatsi la chirungjoi chirungjoi ma krepphitlo. Lasi hala keklem kedam atum latum abinong abangke neli kachini ateng abangke latum hala alongle ta latum langledet apot ma pusi neli kamatha dam. Jongsi latum hala athak kekrenglo tema, sitame hala arlo kekreng kre mati, longle kangduk pinak mati, amatsi archak un-edetlo, amatsi labangso gari abang chingkoi kramlo. Lalo. Nopen ilitum, banghini atum kaningje atum do, athema ladak ke Rongpharpi Rongbe akumlin hek joksi, la labangso flyover keparjap, lasi alanglitum aphan ta pini lapu-an akam pi keklem ke alangliphan ta kopine kachordom pon do nangji pu ajak atum kaningje do, labangso kachordom pon pidet ajoine si lapuson keman tahai kaningje atum do, labangso aphuthak nangli pilo puji. La sitame labangso aphuthak sitame lata ahok alam lo, atheke ili Karbi atum abangke aphrang pen ta lapuson akangduk kardom, chamruk so pu dokok apotsi, la sitame hala Rongpharpi Rongbe latum akumlin phur joksi labangso angden chitsi ponpet alam dolang. Ajat punon sitame ilitum ke ha phisar phusar pen ta kuru do kulak do apotsi labangso akardom kardi ponpe, keparju ponpe laso apot ta cheplangdet ta thek. Labangke ilitum ke emek hini pen ketheklong akekroi kali. Sitame ha phisar phisar adim pen ta lapuson kachethan do apotsi la sitame parju ponchek asonte monit atum atheke la ili Karbi atum ta thekser set atum do, karkli kaphejo atum. Apotsi mo labangso adim nelitum kekim kerangji along, la kebatji along, la tangte tik an sitame nangtum thangnat ta nangpasiksak dundetji aphan pura kuru kulak, pini ahor kedung puno ajat puno lapuson abeng edit, lapuson klem asonte lapuson ta cheplang joklo ji ma pu ta non kephut lok ahut abangke lata chethan pon memelo. Lasi hala dak keklem kedam atum ke bang khei sede tema. Sitame hala dak ke bidi sore kepidun atum dak keklem labangso akam kevan atum ke ili Karbi atum kethe kere atum si dolo pusi labangso aputhak lapuson thanmumdun asonte lapuson aghotona phujoklo jima puta matha dam meme alam lo. Nangli kethekdun ahut labangso akreng kachingkoi ahut komane areng keso lapuson kithi kejang lapuson dolo ma? Labangso akreng kachingkoi det pen abangke areng ahu keso abangke arnam akanghon kadokave aphanta avelang lapuson abangke. Lake arnam kanghon the parpik ajoine lo. Lasi lapuson abangke. Driver abang thangthe mai. Pi ha? Kesolai vek la driver abang ta. Kesolai vek abang ta thangthe. Mane lapuson jokhom abangke. Lapen hala angsong ado atum sitame thangthe, angsong ado atum ta imek hini pen theklonglo pusi la angsong ketroi kekat mate aduk dolo sitame lapuson areng sudaklo pu pen abang mon ma chethan joklo lang. Chok chorlo. Chivet lo pamelai ketang pu ahutsi labangke charlekdun plumlo. Ema hala abangke uthai hala abang archang le dalo hala ta chinglokdun pen. Labangso akreng kachingkoi abangke longle akangduk. Oh, lasi la longle kangduk pen apotlo lapu abang amatsi excise san bilo mati. La dabi lulo, ya charlek phaklo hala abang ta archang le dalo, hala aphan ta pondetlo. Hala so apot ta neli pu abang la laso dolong anujok abang ta, mane isi abangke non ta chinghangdaklo. Lasi latum ke ilitum lake bonaiji paplengji sitame labang nang ilitum kadokave ta chedon nangnelo. Athe akimi anujok si ithu nangpo la. Chinghang la. Oh, chinghang lo lake. Non nanglitum theklongji hala angsong ke chinghang lo. Yo, lasi neli.